أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang menyauti salam Ustaz, mudahan jadi urang alim. Amin. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa tub 'alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din," aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat. Nah, ulun sambil live lah di TikTok. Nah, jadi jamaahnya kada bubuhan pian aja, bubuhan dunia nyata, tapi bubuhan dunia maya ada jua. Dan juga wabil khusus habaib syarifah di mana pun berada, dan juga wabil khusus kepada Ustadz Bani lah, masya Allah, yang mengurusi bubuhan pian, mudahan sidin panjang umur, sehat badan, luas rezekinya, diberkahi anak buahnya, keluarganya, dan kabul hajat sidin berataan. Dan mudah-mudahan anak-anakku sekalian, panti asuhan Baitur Rahman, Baitur Rahim, Baitur Rahim lah, Rumah Quran Baitur Rahim. Nah, mudah-mudahan anakku sekalian dijadikan anak yang saleh dan salehah, panjang umur, dijadikan kebanggaan Rasulullah, dan mudah-mudahan jadi ulama besar barataan. Pandai membaca Al-Quran, ahli Quran, ahli hadis, berpaham ahlus sunnah wal jamaah. Mudahan barataan kena sugih barataan, sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali. Mudahan kena ada yang jadi bos batu bara, kemudian ada yang jadi bos batu semen, ada yang bos batu kuburan. Amin ya rabbal. Nah, jadi di sini Ustadz ingin memberitahu supaya kita sukses dalam hal apa pun, baik menuntut ilmu ataupun membaca Al-Quran. Nih, ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Akhi, lan tanalal ilma illa bisittatin." Wahai saudaraku, jar sidin, tidak akan bisa kalian itu menuntut ilmu secara sukses dan, jar sidin, menang ataupun tercapai kecuali nih enam perkara. Ada enam. Handaklah sukses pian lah? Handak kada sukses? Nah, mudahan sukses berataan. Nah, oleh karena itu nih, dangari baik-baik. Nah, nyaman mandaknya. Yang pertama, jar sidin, yaitu sa'umbika an majmu'iha bibayan. Akan kujelaskan, jar sidin, semuanya. Yang pertama, zukaun, artinya cerdas. Kalau handak menuntut ilmu, baik mengaji, baik misalkan menghafal Quran, mengkaji ilmu keislaman, ataupun ilmu yang pertama, jar sidin, harus apa tadi? Zukaun, cerdas. Coba Ustaz mau takun, satu tambah satu? Dua. Dua tambah dua? Empat. Empat tambah empat? Enam. Delapan tambah delapan? 16. Nah, berarti cerdas. Wow, amazing. Alhamdulillah. Kalau kada cerdas, ya Allah, ngalih dilajari. Kesian kena Ustadz Bani yang melajari. Guru-guru yang lain jua. Dahulu ada kisah, ding ai. Nih, imbah magrib, bahari kan lampu kada tapi ada. Pas waktu itu hujan rintik-rintik, lewat inya, sekalinya nang kaya tanah buhan pian ini kan kada jelas lagi, belum beaspal, belum besemen, pakai batoko belum jua. Sekalinya yang biasanya kadida gundukan tanah ada, ai jarnya, ini apa? Ini tanah atau, maaf, tahi sapi. Tanah atau tahi sapi. Bingungnya, tanah kah atau tahi sapi. Inya takutan kalau pina tajajak, bau lo. Akhirnya kira batisnya rigat. Kemudian diparakinya, diapainya yo? Dicium. Dicium pakai apa? Pakai hidung. Diculitnya sedikit tak ginya. Diciumnya tuh tahi sapi jua ai baunya. Supaya lebih yakin, dijilatnya. Ih, pas dijilatnya tahi sapi jua ai, diludahkannya. Untung ginya kada terjajak. Paham lah? Tapi terjilat, hakun terjajak atau terjilat? Ini namanya KTP, kada tapi pin, nah, kada cerdas. Makanya kalau kita handak menuntut ilmu, satu, zakaun, harus cerdas. Supaya cerdas nih, minum. Ya kalau jangan yang memabukkan, jangan sampai minum yang merusak otak pikiran. Taminum apa? Alkohol. Obat apa? Jinet. Obat apa? Koplo. Sekali temakan itu, maka biar langsung otak kita ini jar ribuan urat-urat sarafnya itu pagat. Makanya kada lawas hang. G gigi, L A la gi. Nah, naudzubillah min. Makanya nih otak kita diberi kecerdasan, jangan sampai dipakai kasan minum minuman keras atau minum obat yang terla. Yang kedua, syarat menuntut ilmu yaitu hirsun, punya kemauan. Nih, hafali, ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kemauan, 1000 jalan. Tak ada kemauan, 1000 alasan. Coba Ustadz mau tanya sama buhan pian, siapa yang handak jadi wali kota Banjarmasin? Angkat tangan. Handak kada? Handak jadi urang alim? Handak jadi insinyur? Oh, jadi urang alim berataan. Mudahan jadi urang alim berataan. Kena seberataan bisi rumah ganal, mobil ganal, kendaraan ganal, bini ganal. Amin ya rabbal. Nyaring aminnya bini ganal. Kenapa Ustadz jar? Kenapa jar Ustadz jadi handak bini ganal? Supaya kada usah betilam lagi. Nah, harus punya kemauan. 1000 jalan. Tak ada kemauan, 1000 ala. Semalam Ustadz diundang jua hari Rabu tuh di SDN Pemurus Dalam 7. Bingung Ustadz materinya apa. Jadi, jar Guru Abdul Qadir kan, anaknya Guru Sam'ani almarhum basirih, ujar sidin bakisah tentang kesuksesan pian dan caranya nang kaya apa sukses. Oh, kaya itu. Ah, handaklah pian sukses? Nih, yang pertama rajin dulu mengaji. Lah, itu tuh jalannya. Makanya jangan sampai kada bisa mengaji. Ini baca Fatihah aja, urang kan Bismillahirrahmanirrahim. Inya kada? Bismillahirrahmanirrahim. Salah bujur? Ah, salah. Ini kembar kan nih? Kembar kah dua ding? Oh, kada lah. Mirip lah. Masya Allah. Ini mirip. Beparakan pulang duduk. Salah bujur? Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Orang kan Bismillahirrahmanirrahim. Nya kada Bismillahirrahmanirrahim. Salah bujur? Nah, makanya di situ. Orang kan Alhamdulillahirabbil alamin. Nya kada Alhamdulillahirabbil ngalamin. Maulah alhamdulillah. Kada ma. Orang kan Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Nya kada Ar-Rahmanir-Rahim Maling dikiau Udin. Napa jar Udin unda salah? Salah apa dikiau maling? Nah, ini namanya kada bisa mengaji. KTP. Tahulah KTP? Nah, bujur hafal. Kada tapi pin. Nah, kenapa jadi kada pintar? Satu, kada cerdas. Yang kedua, tidak punya keingin. Nih, yang ketiga, kalau buhan pian handak jadi ulama, yang ketiga, wastibarun, harus sabar. Sabar kada? Ustadz bahari di pesantren disuruh mutiki sampah, maka sehalaman, inggih. Disuruh push up 20 kali, inggih. Disuruh berdiri mahapal Quran, inggih, harus sabar. Disuruh bahari makan nasi bacampur, bukan bacampur, nasinya, berasnya bacampur batu. Bahari kami di pondok makan, nah, harus sabar. Sekali makan, kok dia, eh, kenapa nih? Ada batunya, bebunyi. Ambil ai, nah, Ustaz Bani ai. Imbah itu tawakakan ke piring, teng, jar. Ya Allah, sekalinya nasinya bacampur batu. Wow, amazing. Naudzubillah min. Ada jua Ustaz nah memakan iwak, mengibit iwaknya, sekalinya beluncat yang putih-putih. Tiu, tiu, tiu. Apa ya? Belatung. Allahu Akbar. Nah, pian pernah lah makan kayak itu? Oh, sedangkan Ustaz pernah makan seperti itu. Nasinya babatu, iwaknya ada belatungnya. Tapi kada mati, bahkan belamak. Wah, amazing. Amazing itu tahu artinya? Luar biasa. Siapa yang menyambat, menambahi, ataupun menyambung, jar Ustaz, wow, amazing. Jar buhan pian, tambahi lagi, mudahan bertambah ilmunya. Amin ya robbal. Siap-siap yang di belakang. Wow, amazing. Nah, apa tadi syarat menuntut ilmu? Satu, dua, punya kemau, yang ketiga, yang keempat, bulgotun, punya bekal. Nih, pian babaju, ya kalo, basalawar, alhamdulillah ditukarakan jua lah setelah, masya Allah. Pokoknya yang membari pian ini nah, yang merawat pian, yang memberi makan pian ini untung banar, alhamdulillah. Maka pahalanya itu kasan sidin berataan. Dan modal kita yang paling bagus, yang paling mantap adalah iman. Iman, tahu lah iman? Percaya. Rukun iman ada berapa? Enam. Nah, satu. Nah, percaya kepada Allah. Dua, percaya kepada malai. Tiga, percaya kepada roh. Empat, percaya kepada, lima, percaya kepada kitab kah kiblat? Kiblat lah. Kitab. Sekali lagi nah. Ayo, biar namanya kada hafal berdosa kan nah. Satu, iman percaya kepada Allah. Dua, percaya kepada, tiga, percaya kepada roh. Empat, percaya kepada, nah, lima, percaya kepada hari kia. Enam, percaya kepada qada dan qadar. Semuanya datang dari Allah. Mudahan kita semuanya pandai bersyukur, mempunyai iman. Amin ya robbal. Selanjutnya Ustaz betakun, Allah di mana? Di atas. Nah, beluteng, ada Allah Ta'ala di atas. Allah di mana? Di diri kita. Oh, lain. Di mana yo? Oh, itu malaikat di kanan di kiri. Ayo, di mana Allah Ta'ala? Nih, dangari. Ini kena, hah, di surga? Maai, kada di surga. Nih, hafali langsung. Allah kada di atas, kada di bawah, kada di kan, kada di ki, kada di dal, kada di lu. Bah, di mana? Di dalam kandang ayam. Oh, astagfirullah. Di dalam kandang ayam. Maginnya ai. Sebelum ada bumi dan langit, Allah sudah ada. Nah, maulah di langit. Langitnya aja kadida. Maulah di awak kita, kita aja belum ada. Ya kalau Babang di mana? Ada di mana-mana. Tapi kalau kita mencari di mana? Ujar Al-Quran. Nah, tuh Quran. Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Di mana pun engkau menghadap, di situlah ada Allah. Wah, nguap dah sidin deh. Belum makan kayaknya nih. Siapa namanya? Siapa? Siapa? Putra. Oh, Putra. Masya Allah. Putra ini mirip anak Jokowi. Mayor Teddy. Wow, amazing. Bae lagi. Nah, Putra handak jadi apa kena kalau sudah besar? Besar mau jadi apa? Wah, presiden. Jadi wali kota Banjarmasin apa lah? Nah, atau jadi wali kota Banjarbaru? Atau sebuting lagi wali kota Pulau Kembang? Pilih mana? Nah, harus punya kemau. Terus siapa yang bersandar jua? Ayo hadap sini. Wah. Umurnya berapa? 9. Oh, berarti masih halus lah. Masih bujangan lah. Lain kai-kai. Kalu ai tadi besandar nah, kaya kai-kai. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Yo, kena siapa yang hafal yang enam ini dapat hadiah dari Ustaz. Rahasia, rahasia. Handak duit. Handak duit kah? Handak doa kah? Handak bini? Oh, bini. Astagfirullah. Masih halus handak bini lah. Nah, dangari. Yang pertama cerdas, yang kedua punya kemau, yang ketiga yang keempat punya bekal. Bukan, bekal yang paling bagus adalah iman. Di mana tadi Allah? Di mana-mana. Nah, ada di mana-mana. Sebelum ada bumi dan langit, Allah sudah, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Di mana pun pian menghadap, di situlah ada Allah. Sebelum kita bepajam, nih, sebelum kita bebuka, masih bepajam. Nah, yakin Allah ada di hadapan kita. Wah, parak banar kah Allah Ta'ala itu, Ustaz? Sekalinya Al-Quran menjawab, "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Di mana pun engkau menghadap, di situlah ada Allah. "Wa ana aqrabu ilaika min hablil warid." Aku lebih dekat dari urat lehermu. Nih, urat leher pian di mana? Ustaz betakun. Urat leher pian di mana? Di gulu pian kah di gulu kawan? Gulu semuaan. Di gulu siapa? Semuaan. Di gulu semuaan. Di gulu masing-masing. Berarti Allah tuh sangat, nah, sehingga jangan wani-wani berbuat maksiat karena Allah sangat, ini ada jua Ustaz melihat sembahyang di langgar, Allahu Akbar. Sekalinya sembahyang ini begepakan. Nah, betunjul-tunjulan. Nah. Yang ditunjul ni awaknya lamak, yang lamak ni sekali membalas, pluk, hara, sebarisan rabah. Maka di ujung kai ha pulang tahangkup dinding, tapuk ja kai. Bah, ngalih ja sidin, sembahyang di higa kakanakan ni ja sidin, bincul sidin. Nah, kenapa? Kada yakin ada Allah, kada percaya adanya Allah, maha, di mana tadi Allah? Di mana ma? Allah satu kah banyak? Satu. Cuma qul huwallahu. Ahad. Ustaz, ulun kada kawa melihat Allah nang kaya apa, karena mata kita ini masih terbatas. Sangat terbatas, kada kawa melihat Allah yang sangat indah, yang paling elok, yang paling, jakanya babinian tu bungas, jakanya lakian tu gagah tampan. Nah, walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada seumpama dengan Allah. Tapi ingat, walaupun sidin tidak bisa kita lihat, sidin sangat Dekat. Allahus somad. Allah tempat bergantung, tempat meminta. Jangan minta lawan dukun. Mbah dukun, ulun handak banar lawan bebinian tu nah bungas banar. Sakalinya ulun ditolak cinta ulun. Sakalinya dukun menjulungi nih vaksin, nih uyah, nih gula. Asa napa? Disantet. Akhirnya apa? Ya Allah, naudzubillah min dzalik, ya kalo, cinta ditolak. Ustaz, sini Ustaz. Cinta ditolak, akhirnya apa? Sini Ustaz. Masya Allah. Parak sini ke rumah pian. Ah, Masya Allah. Cinta ditolak, dukun berarti. Tapi ini lebih bagus ketimbang tuh di mana, di Basirih kah, parak Mantuil. Naudzubillah, gara-gara cinta ditolak, bukan dukun bertindak, Ustaz ai. Bukan, cinta ditolak, tali sapi meikat, ngek. Bunuh di, naudzubillah min. Semalam parak pada Ustaz tuh, tahun kemarin, imbah hari raya Idul Adha, minta inya tali sapi. Nah, tali sapi itu ganal pada ini, nah. Ampat kali lipat daripada ini. Karena awaknya lamak, masih lamak pada pian pang. Iya, kalau lamak banar urangnya tuh, kalau seutas saja pagat. Jadi dua buting talinya itu, nah, begantung. Mati. Kenapa? Pacarnya kawin lawan urang lain. Kenapa? Kada yakin dengan Allah, Allah yang mengatur rezeki, kehidupan, kematian, dan mengatur Jodoh. Pian handak lakas kawin kah kena? Nah, kalu ai handak lakas kawin, hanyar lulus kelas 6, kawin. Iya. Bingung Ustaz Bani mangawinakan lawan siapa? Kadada pasangannya, ada ini, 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 jar hakun lah. Nah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Nah, yang memberi tap-tap mawar, terima kasih, masya Allah. Tikas mana tadi? Masih ingat? Syarat menuntut ilmu ada enam. Satu, cerdas. Dua, punya kemau. Tiga, sabar. Empat, punya be. Yang kelima, irsyadu ustadzin, petunjuk guru. Ujar ustadz, sembahyang kaini, jangan bahapal. Ni sembahyang aja bahapal, urang kana, jar Guru Sekumpul, Allahu Akbar. Nih, seperti Imam Ghazali jar sidin. Nah, Allah, yuk ikuti. Allahu Akbar. Tangannya andak di sini nah, jar sidin. Jangan maandak, jar sidin, tangan itu nah di sini, jar sidin. Kenapa? Nang kaya urang handak menimpas ha lagi. Ya kalau jauh berang. Jadi andak di sini. Tangannya kaya ini. Allahu Akbar. Jangan, jar sidin. Allah. Apa nih? Mengeker. Teropong. Nah, apa guru kaini guru aja? Alif lam lam ha. Kada kaitu. Nabi menyuruh, nah, seperti ini nah, jar Rasulullah. Allahu Akbar. Salah. Nah, tangannya kaini nah. Jangan membarang. Ini takbir Allahu Akbar. Itu kadanya sembahyang. Itu namanya main bemainan. Maandaknya pulang di sini. Nah, amunnya di sini pang bisa jua, tapi itu bebuhan India, biasanya India betehe, kocek-kocek kena hehe. Ada kalo? Nah, buhan India tuh kaitunya. Islam jua. Ada jua yang kaini. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bukan Wahabi. Itu bebuhan Imam Malik. Nah, kalau Imam Syafi'i kaya ini. Tapi jangan kaya inilah. Nah, kalau kaya ini, nah itu tadi, siapa tadi? Bebuhan Wahabi. Nah, amunnya pian kaya ini berarti sama lawan Wahabi dong. Nah, kita Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal ingatakan. Nah, ini pusat ustadz ya kalau ini dada, antara pusat dengan dada, nah, andak di sini. Paham? Nah, itu petunjuk guru. Ingatakan, sembahyangnya pulang nah, membaca Fatihah bujur-bujur. Jangan kaya tadi, urang bismillahirrahmanirrahimnya kada bersmillahirrahmanirrahim. Sembahyang pulang jangan nang kaya mematuk ayamnya. Ayam mematuk baras. Oh, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Kada boleh. Urang nah, Allahu Akbar. Nah. Kemudian ruku, Allahu Akbar. Bujur-bujur dulu ruku. Hanyar sami'allahu liman hamidah. Jangan, Ustaz lihati, juhur tadi sembahyang di Masjid Miftahul Ihsan. Imbah itu kan tausiah. Ini sidin sembahyang sunatnya nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Kadida begananya. Kada boh. Tumakninahnya kadida. Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar. Ruku, ya kalau rata. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sujud. Allahu Akbar. Bangun. Ya kalau kemudian sujud lagi. Begana. Jangan tadi. Allahu Akbar, Allah, Allah hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadida begana itu kada boh. Nah, makanya harus petunjuk ustad. Jamaah. Oh, jamaah. Itu yang keenam. Yang keenam, tuluz zaman, panjang waktunya. Sekolah SD berapa tahun? 6. Nah, SMP atau sanawiyah berapa tahun? Tahun. Hah? Tiga kah empat? Empat. Hah? Tiga. Tiga kah empat? Tiga. Belum pang lagi lah. 3 tahun. Nah, kemudian SMA atau aliyah berapa tahun? Berapa? Tiga. 6 tambah 3 tambah 3, 12. 12. Jangan hanyar TK, Ustaz bahari di TK Mutakin tu ada halus banar. Waktu melajari praktek sholat kekanakan TPA, TK, sekalinya ada manjulung Ustaz, "Ustaz, Ustaz, Ustaz." "Kenapa?" jar Ustaz lo. "Bungas lah pacar ulun?" Jar. Hanyar TK bepacaran, ih. Naudzubillah min, kada usah bepacar. Siapa bepacaran siap-siap sakit hati. Siapa yang ada sakit hati, ujung-ujungnya gantung di, bunuh di, dan akhirnya masuk api neraka. Ih, naudzubillah min. Ustaz pernah jua pian masuk penjara? Pernah lah? Percayalah pian, Ustaz nih rancak masuk penjara? Ada. Percaya kada? Percaya. Percaya. Percayalah? Ya. Percayalah? Percaya. Kenapa percaya? Ada, ada. Nah, ada aja. Percaya. Kenapa? Ayo, kenapa Ustaz jadi masuk penjara? Hah? Ceramah. Dan Ustaz rancak khutbah Taluk Dalam, Taluk Dalam belok kanan. Nah, Taiwan tuh. Tahu lah rumah Ustaz di mana? Tahu. Rumah Ustaz sebenarnya bukan di Pekapuran Raya, Gang Melakiti 3, aslinya di Brunei Darussalam. Tahu lah Brunei Darussalam? Tahu. Di mana? Belakang rumah Junai masuk ke dalam. Ustaz begawi di dua negara, tahu lah? Pertama di Jerman. Tahu lah Jerman? Tahu. Di mana? Jejeran Pakauman. Yang kedua di Jepang. Tahu lah Jepang? Tahu. Di mana? Nih, jejeran Pamangkih adalah SMKNU. Nah, Ustaz ngajar di situ jua. Yang ketiga, Ustaz mengabdi sampai sekarang di Singapura. Tahu lah Singapura? Hah? Tepatnya itu di Perancis. Tahu lah Perancis? Pekapuran Raya, Komplek Istiqomah, Pondok Pesantren Al Istiqomah. Nah, di situ Ustaz mengabdi sampai sekarang. Dan Ustaz sekarang alhamdulillah tambah tugas ya tadi, bekantor di Taiwan. Tahu lah Taiwan? Taluk Dalam belok kanan. Iya. Kalau Ustaz ini tahu lahir di mana? Di Tarim. Tahu lah Tarim? Tahu. Di mana? Taluk Tiram. Kalau mama abah Ustaz tuh aslinya Blasteran. Kalau mama itu tahu lah Amsterdam. Tahu lah Amsterdam? Amuntai terus ke dalam. Kalau abah tuh apa? Swedia. Tahu lah Swedia? Sekitar wilayah I love you. Gini-gini Ustaz sudah bahaji. Nah, kemudian ke Tarim, wadah Habib Umar. Nah, Habib Umar befoto dipasangakan sidin imamah, bulang dipasangakan sidin alar Batman. Tahu lah alar Batman? Hah? Tuh nah, baju sidin, jubah sidin hijau tuh nah, jubah alar Batman ya kalau. Nah, Habib Mundir, Habib Ali Al Jufri. Orang alim-alim luar biasa. Mudahan semuanya jadi orang alim lah. Yaitu panjang waktunya. Kada kawa kita belajar 6 tahun langsung jadi orang alim, kada kawa. Ustaz pun masih belajar. Di mana? Ada aja guru Ustaz. Ini ada jua hanyar 3 hari sekolah. Nah, dipakainya ulas tilam, diolahnya jadi bulang. Oh, mak ganal banar kata kaya kataran ayam. Kada kawa jadi urang alim. Makanya yang pertama belajar Al-Quran, yang kedua kalau bisa menghafal Al-Quran. Hafallah Al-Quran. Siap menghafal Quran? Semampunya lah. Alam Tara Kaifa hafal lah? Coba pang, Ustaz mau mendangar. Tuh Alam Tara Kaifa itu bagus tahulah. Apanya Ustaz? Padilahnya luar biasa. Amunnya ada yang maanu pian, pian bacakan Alam Tara Kaifa, bisa tabalasnya. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب، ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم. Nah, bagus. Ada kalau ترميهم بحجارة من. Melihat yang bebuhan panti ini nah, Ustaz ai, keingatan yang di Palestina tu nah lah, mama abahnya kesian meninggal dunia dibom bebuhan Is. Kita bacakan tarmihim bihijaratin min sijil. Kalau perlu tiga kali, tarmihim, tarmihim, tarmihim. Ya Allah, lempari mereka. Siapa? Bebuhan Israel yang menjahati atau menzalimi orang Islam, membunuh orang Islam, sehingga bebuhan nih anak-anak di Palestina ada yang pagat tangannya, ada yang pagat kakinya, ada yang sampai terputus daripada nih lehernya. Kita doakan, kita bacakan itu. Sekalinya ingatlah bulan Januari tadi, tepatnya kalau tidak salah hari Selasa tanggal 7 Januari, sekalinya terjadi kebakaran besar. Di mana? Los Angeles. Di Amerika. Maka yang terbakar kada tanggung-tanggung 10.000 rumah, 10.000 rumah lebih, yang mati 30-an tepanggang. Kenapa? Karena banyak di antara mereka yang ikut menjahati orang Is. Didoakan orang Islam, tarmihim, tarmihim, tarmihim bihijaratin min. Tahulah artinya tarmihim tuh? Ya Allah, lempari mereka dengan batu yang terbuat dari api neraka. Nah, buhan pian hafal, alhamdulillah. Ada jua kelas 3 SMP kada hafal, disuruh baca Alam Tara Kaifa. Urang kelas 3 SD aja hafal, kanakan TK aja hafal. Pian tadi hafal lo? Alhamdulillah. Kenapa kada hafal jar Ustaz? Kada hafal ulun, Ustaz ai. Lawasnya kada hafal-hafal lah. Hafal ai, Ustaz ai, tapi saayat ja. Ah, sudah ja sidin, saayat barang baca ai. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, dikit jos ja. Ai, kenapa jar sidin buka dikit jos? Sakalinya harau toh, mama abahnya aliran dangdut mania. Tahu lah dangdut mania? Malam-malam jam 12 pakai karaoke, maka ya Allah, mic-nya sing ganalan. Nyaring banar sampai ke Halabiu kadangaran. Ah, kelakuan si kucing garong. Pas anaknya jadi kucing garong. Naudzubillah min. Nah, makanya yang keenam apa tadi? Syarat menuntut ilmu panjang waktunya. Siapa masih ingat? Syarat menuntut ilmu, satu, cerdas. Dua, punya keinginan. Tiga, ayo. Apa yang ketiga? Masih ingat? Sabar. Sabar. Yang keempat? Bekal. Punya be. Yang kelima? Petunjuk ustad. Yang keenam, panjang waktu. Yuk, siapa hafal kena dapat hadiah. Hadiahnya masih tersimpan di bawah kendaraan ustad. Yuk, hafal kada? Kalau hafal kena ustad beri hadiahnya. 2 menit lagi Isya. Ada pertanyaan? Kalau ada pertanyaan, Ustadz jawab. Kalau tidak, kita cukupkan sampai di sinilah, setengah jam. Ustadz di sini, mudahan ada berkatnya, ada manfaatnya. Cuma kalau boleh 2 menit lagi Ustadz sambung. Buhan pian handak kada sugih dan alim? Handak kada? Nih, Ustadz bacakan lagi lah, jaga baik-baik, jangan sampai telanggar. Apa itu, Ustadz? Kalau pian handak perejekian, satu, nih, jangan sampai ujar di sini ada yang mengatakan Sayyidina Ali, ada yang mengatakan Rasulullah. Jangan sampai di sini tidur uryanan, wan naumu uryanan. Jangan sampai tidur betilanjang. Adalah di sini tidur betilanjang, kada beselawar, kada bebaju, kada becawat, kepanasan, kada bo. Kalau pina kena ada ular sawah, dikiranya anaknya atau dikiranya musuhnya, pas dipatuknya, ih, naudzubillah min. Yang kedua, wal baulu uryanan atau arinan. Nih, kalau ke WC, baik BAB ataupun kencing, betutup kepala, pakai kupi atau pakai topi atau pakai serban atau pakai tapi. Bolehlah Ustadz pakai helm. Hah, pakai helm ada razia kan? Nah, kalau ada razia, Iya kalo, harus betul. Siapa yang kencing kada betutup, maka iblis mengencingi nih kepalanya. Makanya lambat bahapal-hapal jadinya. Tahulah. Di saatnya BAB, beol, plung jar keluar, ya kalo. T H A T H I. Maka di kepalanya tadi iblis beol juplak jar. Nah, makanya lambat hafal. Makanya pian ke WC betutup kepala. Amunnya kadida jua, Pak Ustaz, kada ingat, maka kada tahan lagi sudah handak takaluar. Kalau misalkan maambil kupiah, harau pas takaluar di luar, pakai gayung. Nah, iya kalo, anggaplah jadi kupiah. Wow, amazing. Alhamdulillah. Dan hati-hati, yang ketiga, makan dalam keadaan berbaring. Nah, berabah. Janganlah, kada boleh makan minum berabah. Karena timbul langsung lah di sini tersangkut. Ih, naudzubillah min dzalik. Nah, masya Allah. Nah, pemirsa live TikTok yang ulun hormati dan muliakan, terima kasih juga atas tap-tapnya. Sudah sampai waktu Isya, ulun minta halal, minta ridha lawan buhan pian. Nanti kita sambung kalau ada waktu yang mendatang, diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh lah Ustaz bepantun? Boleh. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Kalau ada umur panjang, mudahan kita bemimpi Nabi. Amin ya robbal. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada kata-kata ustaz salah, tolong jangan laporkan lawan polisi. Wal afu minkum, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi.